Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Ортчись арлы бюджетэ воштонъёс но вуись арлы коньдэт. Та юанъёс эскеремын луозы туннэ Кун Кенешлэн сессияз. Депутатъёслэн пумиськонзы йылпумъяськоз кивалтэт часэн. Отын ужзылы йылпумъянъёс лэсьтоз сюрес возёсъя министр. 600 миллион манет компенсация вуоз элькунэ Россия Федерациысь. Озьы берыктӥське коньдэт сётын тыршись ӧнерчиослэсь уждунзэс будэтыны кутӥськем уксёлэн люкетэз. Федерал центр 75 улосъёс куспын люкиз 40 миллиард манет коньдонэз. Дотация висъяку лыдэ басьтэмын вал тазалыкез утён, дышетон, лулчеберет но мерлыко юрттэт сётон удысъёслэсь ӟечлыко ужамзэс. Озьы котькудаз улосэ пӧртэм быдӟалаезъя пӧртэм уксё вуиз. Удмуртия, кылсярысь, басьтоз 572 миллион 367 сюрс манет. Бадӟымгес коньдон вуоз Татарстанэ, Челябинск улосэ, Якутие но Дагестанэ. Шорлыдын басьтоно ке, та улосъёсы висъямын луоз быдэн 2 миллиард манетэн. Шаерын улӥсьёслы вералозы грипп но ОРВИ висёнъёсты алон сярысь. Туннэ 10 часысен ӵукна 16 часозь жингыртыны луоз ӟырдыт телефонэ 66-16-16 номеръя. Мылкыд карисьёслы валэктон сётыны дась Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Лулчеберет удыс выльдӥськыны кулэ. Шаерын «Культура Удмуртии» кун программа юнматэмын. 2015-тӥ арозь 2 миллиард манетлэсь ятыр уксё уже кутӥськоз. Кутэм программалы оско шаермылэн пӧртэм ёросъёсысьтыз клубъёслэн кивалтӥсьёссы. Нимысьтыз коньдон висъятэк клубъёсты выльдыны кужымзы уз тырмы. Нош гуртысь калыклэн, быдэ вуэмъёслэн но, егитъёслэн но ваньмон дырзэс ортчытом интызы ӵемысь одӥг — со клуб. Грах ёросысь Яги Какси гуртысь клуб. Урамысен учконо ке, со культура юртлы но уг кельшы, золгес куштӥськем коркалы укша. Та юртлэн ужкагазъёсыз ышемын, али вераны но шуг, кыӵе арын со ӝутэмын вал. Клубмылы, конечно, ремонт кулэ вал карыны, даже капитальный ремонт, потому что сисьмемын, кӧня ар ини та умой-умой марым каремын но ӧвӧл ини. Копок пась, пасьёсыз но вань. Тӥни отӥ, тӥни вӧлдэтмы но сисьмыса усьын тыртэ ини. Гуртазы школазы ӧвӧл, соин ик ваньмон дырзэс огдышем сямен клубазы ик ортчыто. Номырмы но ӧвӧл, нечем даже заняться карыны но. Теннисный ӝӧкмы вань но, кызьы шуод, со милям пуктӥське как тумбочка вылэ, одӥг палаз лёгиське, и навалиться карид ке, сеткаез усе ини, сыӵе марымен шыдэн вырӥськом но, озьы но ветло нылпиос. Грах ёросысь клубен огкадь югдурез Бӧдья ёросысь Якшурын интыяськем культура юртлэн но. Татысь клубез 89-тӥ арын ӝутӥзы, лэсьтӥз колхоз. Кин тодэ, оло, лэсьтӥськон радлык тӥямын вал, но табере курадӟо ваньзы. Ачиз гурт возёс контора но, ФАП но, гурт администраци, библиотека но, ваньзы соос одӥг липет улын тыршо. Липетэз но вия, стенаос кузя васько, ми первый этажын ке но, через второй этаж чисто выламы вия. Но Яги Какси гуртысь клубен валантэмъёс вань ке, ӧвӧл на тодмо, пыртэмын-а со элькун программае. Якшур культура юртысь ӧнерчиос лаптэмын. Доразы вуылӥз элькунлэн азьмуртэз, вуоно арын соослы выль юрт ӝутыны кулэ. Со шуиз, тазэ зданиез басьтысал, улын ини туж трос луоз ремонтэз, соин ик выром, проект шедьтом но выром выль клуб пуктыны. Кема пуктыны ум выре, шуиз. «Культура Удмуртии» элькун программа улсын юртъёсты выльдон сяна пӧртэм мукет ужъёс но чакламын. Кылсярысь, ужан тӥрлыкез узырмытон, соос юрттозы выль технологиосты пыӵатыны. Со сяна уждунэз будэтон. Та удысын тыршисьёслэн басьтоно коньдонзы улосвылъя шоро-куспо уждунлэн быдӟалаезлэсь 75 процентозь вуыны кулэ. Александр Бекузин, Елена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэысен нырысетӥ шуркынмонозь «Быгы финн-угор дуннелэн лулчеберетъя шоркарез» нимо программаез азинтон ужпумъёсъя пумиськонъёс ортчозы. Шаерамы возьмало финн-угор дуннеысь лулчеберетъя шоркаръёс калык куспо программалэсь кивалтӥсьсэ Оливер Лоодеез. Тодады вайто, Шаркан ёросысь Быгы гурт калык куспо конкурсын туэ ик вормисе потӥз. Вуоно арын отын 19 бадӟым ужрадъёс ортчозы. Ньылез со пӧлысь калык куспо инлыкен мыноз. Кыӵеез куара элькунамы егит кырӟасьёс пӧлын тужгес чеберез, кужмоез но яркытэз, тодмо луиз ортчем шутэтскон нуналъёсы. «Выль куара» нимам проектын 13 егит усточиос ӵошатскизы. «Выль куара» дано нимез утон вылысь. Ӵошатскон пӧрмиз зэмос ожмаськонлы. Малы, тодӥз корреспондентмы Пётр Пушкин. Выль куара проект элькунамы радъяськиз нырысьсэ. Туэ та ӵошатсконэ пыриськыны мылкыд каризы 13 егит нылашъёс но пияшъёс. Ваньзы туж аспӧртэмесь, нош огазея соосты одӥгез — яркыт куараё луэмзы. Малпанэз та проектлэн — возьматыны удмурт калыклы таӵе егитъёсты, кудъёс зэмос быгато кырӟаны, кудъёсызлэн вань чебер куаразы, кужмо куаразы. Озьы ик та егитъёс, соосты трос удмурт калык уг тоды на, соос али гинэ кутско сюрессэс, соин малпанмы таӵе быгатӥсь егитъёсты возьматыны удмурт калыклы. Дэбес ёросысь Артемий Гаврилов бадӟым сцена вылын нырысьсэ ӧвӧл. Крезьгуръя ӵошатсконъёсысь сое ӵемысь луэ пумитаны. Таяз но вожвылъяськонэ ас мылкыдызъя пыриськыны малпаз. Асме дыр эскерыны, возьматыны асме мынэм дасяськемме. А дасяськыны секыт вал. Кык месяц дасяським. Целе вал сыӵе, мед со мыным та проект мед выль вамыш луоз шуыса. Кыӵе ке выль быгатонъёс, мае ке выльзэ тодо шуыса, кызьы асме возьыны эстрадаын, вот мон кӧня ке уг валаськы вал сое. Ӵошатсконэ пыриськисьёслэн кужмо но яркыт куараоссы учкисьёс понна гинэ синмаськымон ӧй вал. Жюри но куд-ог конкурсантъёслэсь кырӟамзэс ымъёссэс ик усьтыса кылзӥз. Тросэз монэ паймытӥзы, таӵеез ӧй вал на, таӵе куараосыз, кудъёссэ мон тани 21 ар ужасько ни филармониын, куд-ог куараос монэ паймытӥзы. Таӵеез ӧй вал на. Вот. Паймытӥзы именно маин? Именно вокалэн. Бӧрысь жюрилэн ёзчиосыз ивортӥзы, макем секыт вал быръыны вормисез. Озьы ке но, радлык таӵе. Выль куара ӵошатсконын тужгес но усто куара нимен пусъемын Алина Егорова. Кыкетӥ — Луиз Андрей Камалдинов, нош куинетӥ интыосты люкизы Лиана Карепанова но Марина Черепанова. Нош ӵошатсконэз радъясьёс оскытӥзы: вуоно аре вылез выль куара одно ик луоз на. Пётр Пушкин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Камбаркаын удмурт коркалы сӥзем музей усьтӥзы. Ужрад ортчытэмын вал ёросын удмурт лулчеберетлы сӥзем толэзь улсын. Культура удысысь ӧнерчиос гуртоосын ӵош выльдӥзы куштӥськем коркаез, ӝутӥзы гур, выльдӥзы адӟытон люкетсэ но. Трос гинэ ваемын вал вашкала арбериос. Адӟытонъя галерея центрын «Маша остаётся жить у бабушки» нимо выль проект усьтӥськиз. Нырысьсэ одӥг залын быдэс Россиысь куать тужгес усто суредаськисьёслэн ужъёссы возьматэмын. Соос пӧлын Ижкарысь художник Александр Чувашев. Азьланьтоз та сярысь Надежда Николаева. Адӟытонысь котькуд суред — аспӧртэмлыко арт-объект. Пичи нылашлэн, Машалэн образэз пыр художникъёс пичи дырзэс возьмато. Соос тросэз нылпиос кадь ик анай-атайёссы командировкае ветлыкузы песянаенызы кылилизы но бертэмзэс возьмазы. Таӵе мылкыдын котькудӥз суред пыӵамын. Котькуд бордоръёсаз, сэрегъёсаз пӧртэм мылкыдо ужъёс. Кудъёсаз ке бытовой жанр, кыӵе ке но капчи мылкыдо, сыӵе гуртэз возьматӥсь ужъёс-а, мар-а. Куд-огъёсаз малпаськытӥсь ужъёс, куд-огъёсаз ке кыӵе ке но выжыкылэ вуттӥсь ужъёс, малы ке шуоно соос фантазийнойёсыз но вань. Но озьы ке но, та адӟытон пӧрмиз туж яркыт, туж яркыт буёлъёсын, суредъёсын. Проектэз Казаньысь художник Александр Шадрин радъяз. Адӟытонын валтӥсез — суредаськисьлэсь пуш дуннезэ возьматон. Суредъёс пӧртэм амалэн быдэстэмын. Футуристической образъёс вӧзын ик выжыкылысь тодмо геройёс. Туннэ нуналлы выставка 10 аръёсын радъяськиз ини. Ижкарысь суредаськисьёс борды удмурт художник Александр Чувашов итӥськиз. Солэн гурт улонлы сӥзем ужъёсыз татын интыяз луизы. У меня потому что всё женские образы какие-то, может быть, деревенские. У меня, ну, разные направления живописи бывают, и петухи там, и, ну, что-то с деревни. Но здесь я более решил как бы такую лирическую сделать свою линию. И у меня тут женские портреты в основном. Али адӟытонын Казаньысь, Пермись, Екатеринбургысь, Пензаысь, Ижевскысь куать тужгес усто суредаськисьёслэн ужъёссы возьматэмын. Выставка 1-тӥ толсурозь кыстӥськоз. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз иворъёсмы. Выльысь учкелэ милемыз котьку сямен 19 час 40 минутэ. Ӟеч луэ, чебер нунал.